สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาติว ODE กันแล้วเราจะมาถามความรู้สึกกับเพื่อนๆนะคะว่าแบบไฟนอลนี้ ODE ความรู้สึกทุกคนเป็นยังไงทุกคนคะตัวต้าเพจความรู้สึกเป็นไงบ้างไม่อยากจะพูดอะไรมากคนสุดท้าย มาชิตะ ODE มีในคณิตด้วยหรอ Oh no แค่เนี้ยยังไม่รู้อีกหรอว่า ODE อ่ะคืออะไรไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่ไม่รู้คนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันรู้จัก ODE ไหมอ่ะไม่รู้จัก ODE ไหมไม่งั้นเราไปพบปรมาจารย์กัน Section A. What's a differential equation? Good question, one that deserves a good answer. The short answer is that a differential equation is an equation that has a derivative in it. Well, that's about as helpful as defining mathematics as a subject with a lot of math in it. To really understand what a differential equation is, we need to look back at some other types of equations from algebra that we're familiar with. First, linear equations, such as 2x plus 5y equals 15. Next, quadratic equations, such as 3x squared plus 5x plus 7 equals 0. Next, radical equations, such as the square root of the quantity 5x squared plus 4x, all minus 3, equals 0. And finally, the equation for trouble, which you see here. All of these equations, except for that last one, are algebraic equations. They have unknowns in them, such as the variables x and y, and they all need different techniques to solve them. We won't go into those techniques here because, in theory at least, if you're watching this tape, you already know that stuff. A differential equation, on the other hand, is not merely an algebraic equation with unknown variables. It's much, much more. A differential equation is an equation with some derivatives of an unknown in it. Hence our original definition. A differential equation is an equation with a derivative in it. So what's the big deal? Why study this stuff? Well, differential equations are crucial to many scientific and technical professions. Differential equations are used to represent rates of change or time-varying phenomena, such as electric currents in electrical engineering, compounding interest in economics, and rates of chemical reactions in chemistry. Here's an example of a differential equation. Y prime minus y equals 0. In this case, the y prime is the derivative of y. To solve this equation, we would need to find a function, y, such that its derivative minus itself equals 0. We'll show you how to solve an equation like this in a minute. But first, let's talk about form. Differential equations can be written in three different forms: the derivative form, the differential form, and the differential operator form. Let's take the differential equation y double prime plus y prime equals 0 and talk about form. In the derivative form, our equation would look like this, with the prime notation. See those little primey things? Those are primes, and that means we're looking at the derivative form. In the differential form, it would look like this, with the dy dx notation. It's read the second derivative of y with respect to x plus the first derivative of y with respect to x equals 0. The dy dx thingies tell you that you're looking at the differential form. So primey thingies, derivative form. Dy dx thingies, differential form. Got it? เข้าใจยังอ่ะ ก็ ODE ย่อมาจาก Ordinary Differential Equation ใช้ในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงเทียบกับเวลาไม่ว่าจะเป็นสมการอัลเบิร์ตไอน์สไตน์สปริงหรือแบร์โนลีงงกันใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวช่วยอย่างแรกการสั่นเชิงกลณเวลาใดๆเคยเล่นกันปะ Let's consider flexible spring attached on the rigid wall at one end and with the rigid mass at the other end. The mass has mass m and the spring has stiffness constant k. Before this mass is set into motion as we know it, the net force on the system is 0. Now let's pull the mass by x and let it go. We assume the floor has no frictions and the mass will oscillate back and forth around its resting positions. So the displacement of the mass is a function of time. And now with the system in motion, the resultant force equals to m dx2 over dt square, which is the mass multiplied by the accelerations.
and we can denote this as mx double dot. Now we know that there is a reaction force kx by the spring opposite the directions of the motion of the mass, and therefore minus kx equals mx double dot. If we arrange the equations, we get mx double dot plus kx equals to 0, and these equations we call equations of motions. ถ้าอย่างหนึ่งไม่ออกตุ๊กตาหน้ารถ จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก ต่อมาการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอย่างเช่นลิฟต์ล้อต่อมาทางด้านเศรษฐกิจอย่างหุ้น เราใช้ ODE ดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของกราฟในตลาดหลักทรัพย์ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันชิงต่อมาเรื่องของเหลว เช่นแรงดันในเขื่อนและการน้ำ การลักน้ำคือวิธีการถ่ายเทของเหลวจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำโดยผ่านท่อส่งหรือสายยางใช้แรงดึงดูดของโลกเป็นตัวส่งน้ำไปตามท่อโดยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในการสูบหรือดูดน้ำให้ไหลไปตามท่อแต่อย่างใดซึ่งชาวบ้านตำบลเมืองจังได้นำหลักแนวคิดนี้มาใช้ในการส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยพึ่งที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงใกล้กับหมู่บ้านโดยต่อท่อลอยเหนือแนวฝายเดิมส่งน้ำลงไปยังคลองส่งน้ำด้านล่างที่จะทำให้น้ำไหลลงจากบนเขาไปยังพื้นที่การเกษตรด้านล่างซึ่งเกษตรกรก็สามารถสูบน้ำจากคลองส่งน้ำนี้เพื่อเข้าไปยังแปลงเกษตรของตัวเองได้โดยตรงต่อมาสมการแบรนูลี่ใช้อธิบายการเคลื่อนที่ของเครื่องบินและบอลลูน But you do notice it actually goes out quite a ways, which is pretty cool. You can also try this with balls that are a little bit lighter, and you'll find a perfect ball for you. And what's kind of cool about these, you actually can go like to a gym and shoot baskets too. And I guarantee the kids really like that too. We'll try this one once. You'll notice too when I put this up in the air, the studio here is a little, it's pretty tall, but there's a lot of light racks and so forth, and it really disturbs the air. So you'll see it bouncing up and down a lot. We'll see if we can get it to work here a little bit though.อ๋อไหนทวนดิ OD 오빤 강남스타일